So much. A Carja is Mrs. Sheehan, agus war Kid Falche ag an Ceardlann seo an Ghaeilge agus Acmhainní Teicneolaíochta atá agrithe ag an Gréasan. Tá much I cion coppla nómad, ach dús feire an jiglum íriorh na cinsiú gohfuil war Camry agus war maicanna Zoom nuachta le linn na Ceardlann seo. Anas nach gurfar isteach an Ceardlann nó na Cainsiú. Anis, tá an Ceardlann seo agrithe ag an Gréasan. Agus tá an Gréasan an le codú le múntrí Ghaeilge fólam óna céile. Múntrí ag taú le múntrí eile. Tá muid fíorhuic don na híana specialte atá ogan a nacht as a cod ama a chóirt dúin. Agus de súlogí go bhfuil móthí sibh coppla rud uhu. Tá an Ceardlann seo ag dul amach bio, mar sin liberdul bící fáide linn a bhí an Acmhainní Teicneolaíochta bíogin le linn na híthe. Agus marolalas, curfar na seóna sláin atá gente ag an Cainsiú amach thugah I gcionn coppla lá. Má bhíonn aon ceistena agah le cur na Cainsiú an méid atá le plé acu, is féidir ceiste scríú sa chat ag bun an scalan. Má bhíonn am agin, picí muid coppla ceistamach le cur orthú ag dearú gach píosa. An drochuair ní bheith am agin gach ceiste ragart, rial ar chuinte ama, ach is féidir leanúint leis an córa ar Twitter a gúsáid an hasclub an Gréasan. Mar ólas fásta, is féidir an ticket a fuirtú uain, I riamhfost ó Eventbrite a úsáid mar ionise don scoil don na huaireanta Farc an Crochí. Anis, seo an schedule don ihe a nacht. Dús feire Frank ó Tormaigh ó COGG a Cainslinn Acmhainní líne, síomhanna agus nasc úsáideacha. Ina dhé sin be Aoife ní Bhrolcháin ó Coláiste ó an Báiste chun de armhatha a Cainslinn an las is mó a winch as na Acmhainní Teicneolaíochta. Agus dearú be Emer Davitt ó NUIG a Cainslinn Acmhainní Digitacha agus idir riúacha. Gan na heilú muile mar sin, cuiremuid tús leis an ihe leis an céad cainteoir Frank ó Tormaigh, mar sin éirí mé Frank a scalan a chomhlinn. Gur maith go. Gur míle maith go sin, just roiinne mé má scáilán an sin. Má leisceann san. Thosaigh mar sleánán ag an deire sin in céad fáib doníthe. So, fáilte romh má bhailm mo bhuichas a gháil le Shane agus Desi agus gachtain na insan Gréasan as cura a thuirt am anocht labhartlibh an seo. Mar luigh Shane an son is mise Frank ó Tormaigh is mise an ifigach a dachas digitach le COGG agus tá mé chun anocht chun spléacha a thuirtíomh na Achmhainní Teicneolaíochta líne atá an úsáideach agus muid am scríóireacht. Achmhainní a bheith úsáideach de bhúntóirí agus de daltaí ar bhunscoile chomh. Ní bheidh mé dul isteach Bhrolcháin I ngach Achmhain mar dar nó níl an támgan anocht ach be mé ábalta ag an deire haspáintíomh cábhfuil roinnt seminar Gréasan eile anas áitgur rud atá crutha gcoinne COGG agus áitna féileh léirú níos daine aáil na Achmhainní Teicneolaíochta. So, roiiglam go dtí an céad seán an leile. So, na rudí bheith mé ag plé anocht ná teaglann.ie, folklór, terma, gris.ie, loganum.ie, fís an gramadí líne a bheith anna úsáideach anna éasca le roinnt le daltaí sa bhaine comá agus an son bheith mé caint faoin na Achmhainní Teicneolaíochta go léir atá bailithe le chéile goin COGG.ie. So, an céad ceann a chun caint faoinach na teaglann.ie, ná seans má go bhfuil anmha go bhfuil na Achmhainní seo úsáidte go se hana hain. So just tuair mé roinnt trust topic orthu. So ar teaglann.ie dar nó is féile le focail a chur isteach an son.
agus an focail rán níos le chuiristeach an sampla seo ná ólaíocht agus testbáin sé ruit an ionseáil in san folklór Ghaeilge béarla, testbáin sé an éfanach le ólaíocht an son, cílíonn sin go bhfuil an focail buininnscinach agus ná na dearann sé GS. Sin an tiisiil ginideach iver uathe, so ólaíochta a bheith a gceist an son. Testbáin sé comáile sin na torthaí Ghaeilge atá ann in san folklór, bia ólaíocht, idé ólaíocht, ósté ólaíocht, zo ólaíocht. Agus an comáile sin rud atá úntaach faoi teanglann.ie testbáin sé abertí eile áit na dagan an focail ólaíocht nó ólaíochta suas comá, mar shampla ag an bun san taide ólaíochta scientific investigation. So sin an céad rud dhéanann tú ar teanglann.ie. Céad rud eile tá anna úsáideach ná an gramadach, so nuair chuireann tú bríthir isteach i teanglann.ie agus má bhrún tú ar an tab gramadaí an son. Tugann sé an ainm bríthir dit, an adiaach bríthire, agus in san tab seo nuair bhrún tú ar an saiden san osclaíonn sé amach agus is fé leis an aimsir láithreach, aimsir áisneach, an mó ordach an nó an mó chanéalach aránú, agus nuair héann tú síos níos fuide ní tear an scáilán an seo ba túir sé an bríthir séirdit comá. Comá lei sin ar teanglann.ie tá fáíocht ann, so is fé le éisteach le focail ar bé ganúint chuige ola, chuige chonacht nó chuige mún. So ní gá ach brú ar agus túir sé an fáíocht dit. Okay? Anna úsáideach chomá de ghaltaí. Rud atá úntaach faoin 3 gramadí ar faoi teanglann.ie ná an 3 gramadí. So fecinn sibh faoi láthair go bhfuil 3 rogha ann. Is fé le animocail agus adiachta chuir le chéile, réamhocail agus animocail, agus réamhocail agus animocail agus adiacht. Agus tá deirtear lum go méid níos mó féidirchtaí a chur leis an 3 gramadí in sna blianta roin amach. Ach tá sé ann úsáideach ar fad chun an litrú ceartáil ar ocail agus chun an ginideach ceart in san uatha agus san olra. Agus racham mé tríd roint samplaí in san. So an céad sampla tá a gcuil ná animocail agus adiacht. So don sampla seo chuirmisteach an focail ólaíocht agus a gcónaí bíonn ólas á thuairt ar teanglann.ie deirtear leis animocail tá sé buininnscinach agus in san tríúdaí cléine. Agus an sin ránaí mé adiacht tá ann tá sé in san céad cléine. Agus tugann sé an litrú críndom an son, ólaíocht dhheacair. Tás gom go chun tú héit isteach. Agus an sin tugann sé ginideach dis comá rud anna úsáideach dúna ach go háire anna úsáideach de daltaí beidir nach bhfuil smacht nó tuiscinnte có ar an tuisiil ginideach go fóil. Uaireanta bí nóta ann, má bí nóta gramadí ag dul leis, mar shampla nuair nach mín an talt i láthair is undúil gur bé an tanimnach a úsáidre in áit an ginidigh ag lorg na hólaíochta deacra le haig na hólaíochta deacra. Agus tugann sé an olra dit comá an olra animnach agus an olra ginideach, so sin animocail agus adiacht. An céad sampla enad an son ná réamhocail agus animocail. A rís anna úsáideach muna bhfuil go cad a hagan ina dhéag animocail áirithe an tagann séimhú ina dhéag nó orú nó bhléon athrú an in éair, so má chun tú isteach de réamhocail cosúla do agus de animocail cosúla ólaíocht a rís túir sé an uthadit don ólaíocht nó don ólaíocht agus an olra do ólaíochtaí nó do na hólaíochtaí. So sin ceann sampla dearnach an son. Ná réamhocail agus animocail agus adiacht rud atá an úsáideach ar fad. So más tíonút réamhocail, animocail agus adiacht ní gá ach an do rogha ocail a ránú, so do ólaíocht sóisialta an sí ceart chuine sin a scríomh ná do ólaíocht thóisialta nó don ólaíocht thóisialta. So rih teanglann.ie is dócha bhí muid a cabh lánama ag dul tríd folklórí rónal ag iarr rudí a meteáil sústanna chéile ach tá sé go húnta chunis go bhfuil áiscosúla teanglann.ie agus an 3 gramadígrin ans gur féileann tachtús le feagraí go tapig. So reiglann inis go dtí folklór.ie agus bhfuil an bhór náir a haingt ar an app atá ar fáil ar folklór.ie. Tá app an de teanglann.ie comá, bhfuil go mór iad ús ar íoslódáil go dtí do ón fóca.
agus ó bríonn siad as líne comá rud atá go húntaach muna bhfuil Wi-Fi rómh agat sa bhaile, so is féad íslódálaí ina bhar folklórí áirithe agus beidh siad a gut go Joan san agus comáile sin tá knappa an son chun fécinn ar na físe an folklór.caí ar YouTube leró mé fuchas son i gceann cúpla nómad. So nuair chun tú folklór.caí an úsáide mé má focail béarla gom agus an Ghaeilge testáú. So má chum sisteach an focail open. Tugann sé a lán rána dom. Taspáin sé na headíochtaí dom, agus taspáin sé an bríthir, agus níos faide síos taspáin sé frásaí ina bhfuil an focail oscailt nó oscailte anú open. So hamse chun gá cheann na ránú a nocht, so má bhrúm ar uimhre héan, nó má bhrúm ar uimhre séideag taspáin mé díobh cad a hagann suas. So is é má bhrúm ar uimhre héan an eadíocht not shot níl sé dúnta. So dearann sé lim go bhfuil sé oscailte, tugann sé roinn samplídum comá, agus má bhrún tú ar an rud atá aibh sin san adjective 3, so de sin eadíocht tá sé sa tríú dí chléine, osclaíonn an busca an son lár, tugann sé an uthadis, cad íonn tú le oscailte má tá an animach go fearnscinnach nó buinscinnach an gcineadach a ríist an olra, agus rud atá anna úsáideach ná na formacha breise comá. Agus dar nói tá an fáíocht an comá de oscailte sí le chuig chonacht, le haig mún agus U le haig ola. So má bhrún tú ar ceann eile mar luigh mé uimhre séideag an son, rud éigean a oscailt, rís go súla teanglann.caí má bhrún tú ar verb an son, osclóid sé é siodit, agus tuair sé an uimhre utha, céad dar a tríú fersa, olra céad dar a tríú fersa, an séirbhríthir, agus a rís há tab an son áit na dearann se aimse caite is féile breúir sin, agus osclóid sé agus beidh ab de teachtar an aimse láthirach, aimse áisneach mó ordathach an mó cnílach agus rudí eile. Rud atá anna úsáideach ar folklór.caí ná an cúna i dachas tá sé aibse gom hús an son ar bar agus ar dheis. Agus nuair osclaíonn sé tá PDF-na an son de printí gramadí focail réomhacail agus rudí mar sin gur féad le sa printáil amach é cethir nó is féad le iad printáil amach é trí agus postéirí ana bhasta. Seo ceann a hagann suas an son na táblaí gramadí fecinn tú tá PDF faoin na bríthire na foramnacha persanta. Seo sampla de réomhacail agus foramnacha réomhoclacha. Tagann sé amach mar sin. Rud NES le féad le iad a chuirteach i bócaí pleisteach agus iad a roint leis na daltaí nó iad a crochas suas timpplainn seo mar ranga. So sin folklór.caí an céad sí bheile ham chun flé ná terma.caí. Má ha tú lereg an neisiúch an ceart ar anam agriachta nó anam olscoil nó rud éige mar sin orintanta bíonn sé aníachar na rudí sin a aimsiú ar folklór nó ar tanglan. So má tá anam agriachta uaim téimscudí terma.caí agus sé chócrín san a sé an bhar fad fiú má chun tú isteach HSE dearann sé dis ar dearann sé leat. Gurb an Ghaeilge ceart ar ná feidhmíocht na seirbhíse sláinte agus tugann sé na abbreviation nó an gceor anam dis ar chomá FSS is sé an Ghaeilge ar HSE. Sin an úsáideach ríiste anam agriachta nó rudí mar sin. Rud atá anna stimúil más más cainteoir dúchsachu agus tá canút fi lethe agat ná gríis.caí go háirithe corpus na Ghaeilge có aimsre. So is as corcorína mé héin so agus dar nó Itáleán focail agumsa bhíon úsáide gom nachfuil caidánach agus bím áras faoi orintanta bím i ceistú mé héin os an focail cearta sin in éair agus chus litrítar an bhfuil sé scríte áitir be díoch mar an ggéine de muintir chuí ar muintir Connemara éan le Ghaeilge ola muintir na rinne. Ach tá sé anna bhar fad is féad le focail neamhchaidánach go chuiristeach nó focail a hagan ó de chanún tain agus féchann ar na hontrála mar hampla ránig mé focail fatí an san nó prátí mar iarm se sahaile agus cíimse go bhfuil gáchiad sa héan tora é héincid chuide dacaméad faoi fatí agus tugann sé abertí dit comma bhíoh fatí roscha gom fatí cabhcreachnacha agus fatí spréite. So sin an lasas mó ar nasas fear gur féad le buint as gríis.caí dar nói th neart rudí eile an comma. So bag raigan son loganam.caí so slí únta chun an tiisiil gineadach a bhúna de daltaí ná féchann ar loganach na tíre agus há fís an úntach
denta ag an PDST nó an SFGM agus mo bhuachas as an PDST as cadúirta COGG an fís an seo a roiint agus téann sé tríd loganim.caí agus na féidireachtaí atá ann. Agus a ríist áit chun an litrú ceart agus an tanim ceart áil ar rudaí. Mar tá rud atá simúla faoi loganach na hhéireann tá cúpla a lán áit na timp na tíre agus Black Rock is an tanim béir letá orthu ach ní chéadínte sin gur an charrig dómhah létar orthu. So is féad leis an léirscálar loganim.caí úsáid agus an áit crín dír cearta áil mar hampla Black Rock i gúnta lítrama gléintar an dú charrig agus an Black Rock é dún delgan na cragacha dua agus Black Rock sa ghailh ná an charrig dómh. So anna úsáid a cuma más tíú a bheith crín faoi loganim. As níos seráid go dtí na fís an gramadí ar lína agus tá ar an go bhfuil na fís an gramadí seo ar fáil na cín ó folklore.caí agus ó Ghailchultúr. So na cín ó Ghailchultúr léitar fís agus fálam orthu agus tá hartar 5 cín ann tá siad anna snasta 10 garad ní léon ceann ní suideann nach 5 nómad is dólam an graficí deasa ann agus is slí úntach áis úntacht an seo mar ranga má tú díiristeach ar rial gramadí faoi le is féad le é hína cheint is féad le é an nas go roinnt áitir be leis na daltaí sa bhaile so is fiú súla cabh ar na físeán sin. Dar nó mar luas hena héin tá an nas go díire chuig an áise in san sleán an hús ag bar in san tedal. Agus ag bag raig an san folklore.caí luasí seo níos luathe. Nílach ceir cín an fí láthair ach beag níos mó teacht agus is folklór ar físeán beaga a haspáin do rií chuna san leas fearr a bhaint as folklore.caí. A ríist Acmhainní ar lína tá sé anna éasca agus iad a roinnt le daltaí sa bhaile anna úsáideach agus iad a cheint sa rang. Ag bag a raiglinn an san a ríist anim.caí le haig céad anim daoine agus slinte daoine a lorug agus aimsiú agus an litrú cearta áil agus tá anna úsáideach má tá aon múntóirí stara an seo chuma agus a ríist tá físeán úntacht denta ag an PDST agus má bhuachas leo a ríist as é a rointlinn agus is féad le teachtar in san nasc an san. Nis, so I take go dro go dtí an deire, so bhartímar I GOGG chun sais na Achmhainní go léir seo a bhailiú lena chéile in éon áit amháin anas go meach múntóirí ab teachtar go héasca agus idir roinnt le daltaí go héasca. So ar COGG.caí/folklórí tucha tú ar na rudaí seo lenas. Tá seminar gréasán gá seminar gréasán ceann amháin denta chum héin a réithin táirigh don díon cuasa áit na phléim na rudaí seo agus roinnt rudaí eile. Ach téimisteach beagán níos daoine. Ach bhaileann go mór de gachtainna féchant ar an seminar gréasán agus mo bhuachas as mo chomhlacha páidir go beagliaach agus Pedro Lidón a chomhaigh linn is seo agrú leis an Dr. Roisin Adams ó Ollscoil Bhánuad. Tugann Roisin léirmheas úntach ar Tanglan.caí, folklore.caí agus na Achmhainní go léir atá lúite go an san ach déanann sí sampla beodó ar lína agus rud úntach faoi chuma déanann sí cleachta, so is féad leis an áite dearann sé cleachtan son, is féad leis a documéide áil abertí béarla, abertí Ghaeilge, téann féchan tú an seminar gréasán, téann tú agus den tú de cleachta chun tú an seminar gréasán ar siúla ríist agus téann Roisin tríd na freagraí leat. So bhaileann go mór ama cabh an son tá sé uirclaigh agus gá nómad ach ní cuireamú ama é in éair. Agus an son tá na Achmhainní teanga ar lína go léir bailithe le chéile ar aon leathan a gháin má tú riamh á lorug tá Tanglan folklór loganim Ghaeilge terma tá crinóg an áit na féad le Gaelspeile chnacht don riomhre. Na físe agus fálam na físeán ó folklore.caí, focal.caí agus cúpla Steve Brescian son ling.caí agus potafocal.com. So nach mar críochna inis, so tá Achmhainní de bhúntóirí Gaeilge, Acmhainní Bhaile, múntóirí fisice, tuchaí na Harvard Susan son ag an second crothaigh faoi COGG.caí / an táirseach. So seo táí tréis tú sa chur le feachtas ar múntóirí aimsiú chun Achmhainní a crothú do COGG áit rudí Achmhainní gur féadlinn roinnt go héasca. So má héon tú an beidh Achmhainní faoi na Harvard sin ar fad
agus Achmhainní faoi na hábhar seo ar lenas agus be míle cur leis an tamar fad. So is fiú go mór súlachavan san go háir de múntóirí Ghaeilge tá cín an Achmhainní Ghaeilge an ag leibhéal na sreatha sóisiúí agus sínsrí. So sin a méid atá le rá a gumsa anocht, dar nói Tommy dar Twitter, ha gácúntas Twitter a gin, agus bí mid cheol amach nuacht go léhúil, faoi Achmhainní agus le héad sa @COGG agus ag áistagis COGG, Tommy dar Instagram ag COGG agus a canal Vimeo a gin níos mó na 100 físeo a gin ar Vimeo inis, vimeo.com/COGG. So sin mas sunrís mis se Franco Tormaigh ifliú chudachas digideach le COGG agus mar rifos ná Frank ag COGG.ie má tá aon den géirí dul a deagháil lom riamh. Okay, tá suúr gur féad leh cúpla rud a bhain tas mar chur láthair nocht agus gur raibh míle mágah. Gur míle mágad as mu chur an ólas faoine féidirachtaí aontacha leis na Achmhainní ar líon sin Frank. Nílíonn gur héair míle. Nílíonn ceistena taige Stops Chat ach tá daoine antóga leis na Achmhainní atá lúteogat. So is rud ionach sin ar náid. So dúir go seo a chuúin tuileh anis, okay. So Tás go bhgu a rai go dtí an darna cainteoir inis, agus sí sin na Aoife ní Bhrolcháin ó Choláiste ó an Báiste i chun de ardmhaithe, agus be sí cainteoir inis ar an las is mó bhaint as na Achmhainní Teicneolaíochta, mar sin éirí me ar Aoife a scalann a cuireann sin inis. So nuair atá Aoife réad, just éirí mór an mic chugáil. In muintenis, trú nó é chuirde. Bhhailm just mé héana chur an aithne ar dús, so mar luí sin an sin is me se Aoifeanní Bhrolcháin, agus is minseoir nua chailithe me ó thuí. Is as tíomh mé dúirt an trá me, agus rinn me se staidir ar na trí nua hangathe don ard level sin Frankish, Spanish agus Gaelic. An sin hui me se ar rai hun ceam a dhéanú in Allscoil na Banríona, sa bhliain 1900 ar tabrúnarm sa bhliain 2017. Caiid me bliain thar lár sa Bhrisel ag deanú staidir ar an Acmhainní solar bhartaí me an teastas iarchamas san idithas a dhéanú. Ach bhfuil tá méid teagasc i Choláiste ó an Báiste i Bord an Dúnain, iscoil chimsaíthach é dá ghaltaí idir 1 bliain déag agus 6 bliain déag d'éis. So seo na bhréamhhaintí atá agam, Staidir sin agam leargus a chuirt ar réimse aisina digitacha agus na féidireachtaí a bhaineann lá. Johnny me taggart John Chonachar a bheith ag an Jane Glasswell agus an chéan ólam ar machlaachtas héan. Runúi me coppla strategy practicula agus multi a me muintúirí Gaeilge eile in an a curvaim in a siomí ranga héan. Johnny me na Achmhainní agus na hapana is usaidí don siomí ranga a phlé ó ma hahi héansa ar noia. Agus máile sin mí nói me go mars féidir asio leis ó bhéil a chuirt agus an luach a bhaineann lei sin. So ar dús is dóithe gur cearta in sin Dave nach Teicneolaí réabhreachta me ar char ar bheith. I bhharne níor thosaí me ag cur sama an go dtí an nuirí, nuair a bhartaí me díreach isteach ar mar cod duine ileúint in dochtúthain. Sin ráte tá an teagh dearg ar an bheith fástaithe is scoil ina aithnítar an fiúntas a bhaineann leis an ólam digitach. Tá muintúirí agus lucht bainistíochta na scoile ar aon intin faoi habacht na teicneolaíochta sa lá atá nuan. So mar thar ar sin rinneadh an in éistúis sa scoil, ceannaíodh a lán glesanna ar nós Chromebooks agus iPadanna agus rinneadh iarracht cur le scoileanna na fearne a le fásta. So is dóithe gur fiú mar ar na málamh bhí an scoil aitheanta mar an céad scoil Google Reference idir scoirt éireann.
Acmhainní le fada is gáil sagan gur ceart go mé Teicneolaíochta idithis neadaithe. Bíodh sé i ggóthaic sna cían olama, nó bíodh sé i ggóthaic san seomra. Mar wintrí tá agin ghfuil sé réachtanach go hiagfáil cé mar féidir leis na Acmhainní seo fios a chur ar an córas idithis ach go háirithe i réimsí an teagasc na fólama agus an bhasaínithe. Tá mé cinnte go bhfuil dul hancin suntasach deanta agin le sé bhíana sa chur hiag a teagasc saginne. Agus tá agam go mé béim leanúnach curtha ar úsáid éifeachtach na gléasna digiteacha i ggóthaic fólam cumisc. Tásúil agam go mbeidh sibh sult agus tarbha as an cur láthair seánacht agus mar dúirt mé hena haon níos aineolaí mé so bhíú is agam sin. Ach an cur héige atá agin. So nuair a dréidir na scoilne ar dús i mí mhárta don céad rinne cinne na glasna céarna a úsáid chun ceachtainna asynchrony a chur ar fáil. So is é sin ará gur buine úsáid as Google Classroom, explain everything agus screencastify no screencast-o-matic agus rinmuid sin le hobar a challathair don adultaí. So bhairtí na muidirí féisceachtainna réú hafada in éanacht le heisiomlair agus tascanna a cruthú ar lína. Agus muid arás ar scoil, lean muid ará leis an cur hiige seo. So tá sé mar sprach agin bank duna féisceachtainna seo a chur le chéile. So dóigh sin ben adultaí an úsáid a bhaint asú mar Acmhainní abhreithnithe agus in hananta sin be sé ábalta iad úsáid taú le fólam neamhsplach mar tharlaíonn sé gunrid nuair na scoileanna ar éis amach an seo nó fiú má bhíonn leithananta drach aimsire an nó rudí mar sin. Níl aon áras gur féidir le réimse na Teicneolaíochta a bheith casta os rud é gur amé app agus glasatá ar fáil inis agus thucaí marhfuil a chur ar gcinne. Tás agam má haithí héan wahí mé héan go raibh aithneodaigh dul sa bhfeadh orm nuair a thosaí mé amach ach bháil híonn do intrí eile dul sa chant. Caithfidh mé adbáil gur bheith Google Slides an as is ansalam héan sa láthair. So mar dúirt mé sin caithfidh mé rá gur bheith Google Slides an as is ansalam héan sa láthair ach céan differ idir an app seo agus Microsoft PowerPoint. Well, if acail amháin idir gríomhaíocht, buíothas le Google Slides is féidir lem nascanna FaceTime agus gifanna a chur imime chuid Acmhainní agus bíonn siad níos simile agus níos tarraingtí ach an rud is mó níos éifeachtaí marialar chu. Le linn na déan glasla dachanmuid mar wintrí go raibh cuid den adultaí ag stracailt os rud é go raibh arthú bheith ag obair as a ganlan héan agus ní raibh sé cleachtaithe le seo. Ní raibh ar a gcumas a gcuid ama an náir de dhearú ar an obair a gcuid ama a bhainistú agus fiú an méid ibre a bhainistú mar is ceart. So mar réiteach na faibe seo agus dul an leit leis, bhairtí muid seomra féireáil agus díalan ibre seachtainúil a cruthú le Google Slides. So be sampla agam ar an céad sláin in eile ach déirí go gáil leis maidir le daltaí a bhealú agus a cheiniol ar task. Mar eici tú tá cuma jazz ar agus tá sé tarraingteach. So tá sampla agam an seo an seomra féireáil bhí agam sa seo sampla amháin agus mar dúirt mé just tá cuma jazz siimplí ar agus tá sé tarraingteach. But tá sé idir gríomhach fásta so is féidir am nascanna sachanráid a chur sa seomra seo. Tá fí sin teagasc ceangailte agam an seo so is féidir libh arcar sin fásta. Mar luirí mé hana haon chuirmid díalan ibre seachtainúil le chéile agus mar ecann sibh an seo bhí mé an na tascanna ibre a réirú níos fearr dóibh. So ní raibh ach clí leis an díalan agus brú ar na nascanna áirithe a bhaineann le gach lá. So mar hampla má bhrimsarm an seo.
tá nasc an sin agus tá an obair an tasc an sin fásta. So tá sé deas siimplí. Lu me an sin níos luithe go raibh méid éirí tuarascala fíorúil a chur le chéile fásta. So bhí méid éirí fólam honscadul bhainithe a chur fáil na daltaí agus rin me seo le tuarascala fíorúil. So seo sampla an seo de brúnar. So seo tuarascala chun na Franca agus má bhriam an éwa. Tá fishing bug bunaithe an chathair sin. Sílim gaiú an fuma chuir gáil sin Aoife. Oh, now we were just we make Gary sample which like is comma, but ta fashion a winning like that cahar and shaw. So and shin can you we make Gary Keshna her bunny ha na fashion like agus we should able to chanskadal Aoionna Lilin na Jane Glassala dusa so shin and shumra or tabronerm shin and tuarascala fairy. So an kid rod ella ata agam na Lorraine digitacha. So arish when me as Google Slides or Lorraine digitacha a curla kela. So Janim's the cope dahan scholar agus being shading over or Google Classroom. So to sample agam and shaw to say agam go shake over her nish. So Shaw and Lauren digitach. Cianna wine at Tajat again. So Raish Tasha either Grewak to Ahanrod to Naskana Stian. Raish to Giffness ready Marshin. So this Bral and Adalty ready Marshin. Agus when which úsáid as na fish cheachtainna fásta, so is déasa ceann seo tá na daltaí albalta an fishlein na úsáid agus iad ag obair ar ganlan híon nó fiú le obairhála is ruí mar sin. So tá an fish ceacht stay on agus tá sé cineál embedded. So sin an Lauren digitach. Is kense gur hug an garchiam seo an gesture smuoine faoi bhailí difriúla aiseolas sa chóirt don adaltaí fásta. Agus de réir na taidir Jenny is sin taiseolas an gré is táhachtaí den próses fólama tá sin ar bhfuil a gine le mar winteoirí. Ach ba cóir go mé sé ar fáil gan mór an mula. Agus tas ag an saol mór mar dúirt mé go míon winteoirí faoi bhrú ag gitine gan tracht ar na deacreachtaí i láthair na hura. Ach teictar déana le go gaiithín winteoirí chuid mór ama ag scapu aiseolas scríofa. Agus ní minic bhaineann daltaí úsáid as mar ba córdóibh. Seans gur bé an taiseolas ó bhéal an clás is fearr ar waithe le hidirghealú a fiosú. Is féidir le mintirí seo a dhéanamh ar bhailí éagsúla ar nóia, mar hampla bunim híon úsáid as Screencastify, agus is leathnú Chrome sí ar náisce é seo. So bíonn ar de chumas do scalann a chafadú, man COGG a léirú agus an sin nás go rinch ar Google Classroom nó cabbé at chun aiseolas a rinch le daltaí aonaracha. Emer am híon hocu le leis Ulach Ibra an winter a leidú. Inheachta leis an léir seo tá fishin a réis ina minitar an dói a Ibrian Screencastify.
Le Jenny, when me trail as pod crealu na rinne, chruhu is gulsoganya. When me is as Anchor FM, Appatal le his Lowdial own Apple, no Play Store, a reach dear and Ashka. So talking to Shaw, Jesh, da fod crealty hen, a yaru, agus shruhu, Spotify, seer Nashka. So Mars Lerditch is my le Gory Gahariha na happen and I'm sure Shaw I'll Nuchan Polka August bar wadlaw id side in at Cludishki August Alehaji Shankacha. So Shaw sampled in pod creally at Tajanta again. Erinta Kermsa Shaw Saloran Digitak in Amana just Kerm link Google Classroom. Fosta agus mar dúirt me tá sé siimplí galore agus tá sé insin agam bank Acmhainní a chur le chéile a réith na bliana seo. So seo sampla agus mar dúirt me tá sé fáil Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify nó fiú desktop. So yeah, is maile na daltaí and pod crealy no and few and smoothing fishing and that's just taffeta. Okay, so Bhrolcháin and SJBC and Teicneolaíochta agus and Forbert Garmel. Nearly and dark goilmuid in and Teicneolaíochta úsáid on our galactus of Yossi, Chasogin election. And Neri when me úsáid as Google Sites, buchas leis an app seo is féidir le dinner B siú gréasáin a dhearú gan mór an stró. Bháilíonn de aithneanna tríal a bhainte agus fáil amach dóibh héanta sé thar bheith. So seo sampla den siú a tajanta agamsa a réis mar chud in Dr. Okay, so Neil Acmhainní Ella le lua agam anacht is sin Padlet. So is bala in a riwach Padlet. Sheelam Ghaeilge is the jack de Harva go dogan se jesh donna scholary fe e co ebru. Ustum le Pier Vasanu Aoionna sa Shomaranga no few mar oberwalla. Sheelam Ghaeilge sampla owain agam sil agam Ghaeilge ag ober. So seo sampla wine rin maranga sé seo just couple of law hin ach is féidir lá neartacher Padlet so mar hampla Aoionna nascanna féisiin audio cibérod agus mar dúirt me tugann siad chance dóibh bheith ag co-ibriú agus Pier Vasanu Aoionna Fosta. So mar agus score jarring goil sé táhachtach ganneanimid a leg cinnte gohfuil an ben curtha na sprachanna fólama ag gcónaí seo na leitna atá agam Dave. So bháil hín dahan duna Acmhainní úsáid ar dús agus cinní siimplí buin úsáid as Twitter agus na main socialta mar bíon venturí eile bras as a cóirle agus codú a thuirt. Sin an méid atá le rá agam manachta chaide ach bhreal am mhuichas a bhil le désaí agus ahandanna as an chur agus mata ceisna ag duine bé nó mata níos mó ólaistí bí a deaghail am mar táime seo le réomhhaiste sin seo fásta ach gur mé le mai agam. Muile buchas a sin ar fada Aoife obair ionta carbon agus bédaoine abalta arc ar na Acmhainní ionta lúte agat nuair chuirfar an seo sleabhain ar fáil agus bhí actíine an tróga leis nuair a bhí tú ag taispeann dúine sin.
Ceistúháin na hána seach na seo so tá an Lóran Digitach go Ghailge ag brathnú ar cruthú tú sin I Google Slides hain nó ar cruthú tú ar bhealach ag an eile agus go rinn tú ar Google Slides ní habda níos mó úlas chóirtún ar sinna Aoife. Yeah, fiber bay. So when my I just Google Slides and Lauren Digitach Ghaeilge for me and template Ceardlann Slides Mania. So TSD Ceardlann Shaw Slides Mania to na template leg Sarah Nashka agus Tashid Harbar. So for me and template and chin agus and chin just Kerme and stuff like so Lauren Google Slides. Yeah, just simply. Gur míle mágat Aoife tá sin ar Jos ar fad. Anis an rudí animmuid na bogimmuid ar rai gotí an Caintear Dearnach agus sí sin na Emer Davitt ó NUIG agus be siise a Ceardlann maidir le Acmhainní Teicneolaíochta agus idir bríomhacha. Mar sin iri mé ar Emer an Scálann a Ceardlann anis gur mágah. Gur míle mad. Be sé zachar tíocht na ní an bhirt sin. Mar sóldíbs me sé Emer Davitt agus is múntar mansca le mé bhún mé ar fa cúig blina déig scoil uío agus reinscoil níam lochlí a ribh sin ach tá tá arm faoi láthir tá éiríocht go óí na Gaillimhe agus tá ag léchtúirt má léchtúirt ar máistar garmúil Sinaiticus agus an seo just tá roinnt cóirle atá go muid gona micléin má de le tagas na Ghaeilge ggóhéic san na difriúla scoilní tí a hain, scoilní tí a dó, scoilní san Ghaeltacht agus tibh mo an Ghaeltacht. So so much just le roinnt gonna happening now, you know, hannach tú ó Aoife sin agus ó Frank go bhfuil glór an agus, you know, ní gádaíh a bheith in bhar ar chuile cheann acu, beidir ceann na go a fiocha as sa méid hannach sibanacht agus iad shrial a cúpla grúpa éagsúla agus an sin le cúpla ábhar éagsúla beidir agus an sin bog a raig dí cín eile anas gur féidir ferbertí ana ar roinnt sciilní agus roinnt idólaíocht éagsúla atá agaí agus beidir go féidir an sin iad roinnt le chóglachaí libse daoine eile atá na scoilní líb agus gomach se banán rudí a phlé agus rudí roinnt adréibh. So síbhanna agus apna úsáideacha bhíonn muidna úsáid na páitún go mbíonn siad tá se feici agé a tháinig tú ceann ó Frank an sin go mbíonn na daltaí is even lob ag chur páitún le chéile agus fí seán le chéile bunaithe ar na scéaltaí agus an tábhar tá déanta acu. Is máling se breakyournews.com freisin gur féidir leis na scoláirí colasteach nó tú héana scolasteach agus iris nó iris leabhar a chrothú bunaithe ar an ábhar tá bon agaí beidir leis an tríal gan áir teist gomach siad a duine an nuacht an a lé ó na scéalta tháinig amach as sin agus rudí éidir gníomhacha rudí simú agus tainneamhach go na scolóirí. Úsáid an golóir gona micléin a bhíon aganne úsáid an siad níorpád bíonn siad ag chur ceistení agus ag chur bilógaí eibrear le chéile is cosúil ar níorpád agus eibreann sé sin go má tá tabléidí ag na scolóirí. Buana muidna anna chuid úsáid as Mentimeter agus Poll Everywhere le ceistní a chur le asisiúla sa thuairt go scolóirí le masúna dhéanaar scolóirí agus le survéin dhéana arthú cin ráha cid go ránaí siad san cid na simine tá acu cid na spéisiní atá acu.
agus nóí tá PowerPoint agus I antal le PowerPoint tá rud dar bhanam petricúte ann agus má chuintúteach I Google Tá petricúte an éasca le dara go mbíonn 20 sleán an PowerPoint acu nó keynote acu agus 20 second go chuile sleán an ach an tain rial atá ann nach bhfuil cead acu ein rud a bheith scríofa an PowerPoint íomháin amháin atá an, so ní bhíonn si ag bra an méid tá scríofa acu agus cai si díú an íomhá agus an rud a bhíú trí bhean na Ghaeilge gan an nómarcha nótaí bheith acu agus gan buanta úsáid as an nómarcha scríbhnóireachta. Úsáid mit Zoom freisin mar agus muid a tuairt léachtaní agus na micléin a tuairt léachtaní leis is féidir tú héin a hafad leis a scáil an roinnta mar seo agus bheith tafadaí agus seol a raig ag na scolóirí anas gomach si de breanúir na scoláin agus tú ag míú agus ag taspóint físeán dóibh agus ag taspóint golóir rudí eile. So is féidir a dhéine Zoom agus hafad agus chuineal de river hain. So bín se sin a haar a bheith áisiúil. Nóí tá golóir Achmhainní amháin sin agus an béim a chur muidna ná ábhar díla se ránú. Go mbíonn tá anna chuid ann agus ghuilamid a gíire doling lech leis an dúchláin seo agus a bheith cínta ghuilamid smuoine chumas agus him na náltaí agus rudaí atá dílis gan tanga agus dílis gan cultúr úsáid communicus gur féidirling sin íana. Agus na takes na sin a chur an uirint den cóhéic atá agaise. Bhfuil sé sách dúlánach ná bíoh sé ró dúlánach má tá rud ag an an ó ornagénú ó radian na lifa béidir gur féidir a hafad. Cudíad na ceisní gur féidir úsáid ag level chumis na scolóirí atá ósá góir. Agus lu a Frank an sin gohfuil neart Acmhainní nua is sé COGG an táirseach gur féidir úsáid agus gur féidir chur nuains gona scolóirí iad hain. Tá aber.caí agus an scéalaí inis seán anas gur féidir le aber.caí takes a chusteachán agus éisteach leis agus éisteachs na canúin si difriúla agus leis an scéalaí is féidir scéal a chur le chéile agus úsáid mar sin. Agus nóí tá golóir síban in seán gur féidir PC a thógáilta as PC a bheith dílis agus PC díilse a bheith an úsáidach gona seomí ranga inneo. So cean gona rudí gur bhlam sa haspóint chuoibse ná tuairis.caí hain agus an méid atá an agus an méid gur féidir líbse úsáid agus chur an uirint gona scolóirí atá ó sfuar gormach. So just reinne mé an calse gutsa Ronarmanish. Yeah. Okay. So an seo feicisiib an siomh tuairis.caí agus feicisiib go bhfuil éad na bhlamóirí ann hús an seo agus bhfuil an taine an tá Achmhainní ann a bheith inúrúns gona level éagsúla ach tá anna chuid ann má écann sib an seo tá measc an marí ann agus tá an méid sin gníomhaíochtaí gur féidir leis na scolóirí a dhéanamh. Feice tú go bhfuil measc an marí go bhfuil aimim sin abotún an, go bhfuil córá an seo agus híos faoi seo go bhfuil líon na barnaí ann agus bhfuil gomach ar na scolóirí mar bhreaíonn sib so tá an gníomhaíocht é hain an córá hain gur féidir lob a rá lena chéine agus gomach siad in an labhairt lena chéile agus sin tá líon na barnaí ann boníthe an méid a bhí húsán. Agus an sin an tríród den a gníomhaíocht an seo a bhfuil siad an ag buint úsáid as Tanglan agus folklór.caí agus na rudí a haspóint Frank dit, mach siad an ceanna scríomh iad hain. So neart an sin gur féidir lob a dhéanamh. Freisin tá crossacha lán agus tána crossacha seo iontach, mar is féidir
Latsa é seo chuir hús ar glórbán, nó má tá tabléidí acu is féidir lob san é a lína iad sin. Agus tá sé bra éasca iad a lína. Agus feice tú go sciupaí, má tá tú ceart, nó má tá mícheart. Agus má tá nád a tasalú na scolóirí tá deis an sin é dhéana. Agus an sin tá scórán agus tugann siad na freigraí cheart a chuit ag a dzéire. So rudí gur féidir a dhéana ag éon levéil, agus féidir gomach tú héanaan an cína chrothú sibhéin tá golóir átaí gur féidir crosacha crothú mar sin. Ach le déanaí támuid ag obair leis na miicléin chun Achmhainní chruthú a bheith úsáideach leis an litríocht bhéal a bhúna. Agus feice sé pís an seo faoin trethóiseach bhfuil an litríocht bhéal luite agus bhfuil ranó ag nua ann a tá deartha agus curtha le chéile ag na miicléin atá aganne. Agus feice an rud a rinnemer bhí mehel-oibre againn me héin Brandon McCart tá a gobar lumsa sanifig agus reinste na múns ar faoi eilúns agus for mar muoinú an sin ó COGG agus is í túris go rinne an dara ar fad agus chuna tafad ar fad doing. So tá roinnt wa téimi ann tá ábhar difriúla ann ach má braithní muid ar an gceann seo hí san seo faoi na cuairthaí aimsire. Agus is féidir iad seo chur an uairns go éon rang really tá neart téimi ann agus neart rudí difriúla gur féidir úsáid. So an rud atá déanta againn tána hácunní briste i ranó go éagsúla de chin. Ceirt gur féidir leis na scolóirí a dhéana, sulla dogann siad faoin takes, sulla mraithníonn siad nó sulla éisteaíonn siad leis a takes. An sin tá strátéisi gur féidir leis na scolóirí dhéana fada sa bhéis siad an món léthireacht. Agus ar nóíonn sin strátéisi gur féidir lob a dhéana héis an takes a léamh strátéis ar léthireachta. Agus strátéisi gur féidir lob a úsáid rudaí gur féidir lob a úsáid don funan béidir ag leibhéal na sreatha sóisiirí. So feice sib an seo an chéad ceann an seo ná math a board. So conas gur féidir ling iad a chur ag caint agus ag duna play ar an ábhar seo. An teidir le thuairt agus iad am an top smaointóireacht a dhéana ar an teidir ar an ábhar béidir. So an rud atá seo ná just mar spreige chuoib sinú gona scolóirí gomach mat a board acu nó gomach siad gobar ar padlis mar dúirt Aoife an sin gur féidir le béis seo dhéine ar padlis agus gomach siad san ag scríomh a irid nachna caint a faoin séisiúr is atárólas acu. Agus béidir go núsáid a siad na folklórí nó cíbe ábhar tá déanta rihré agat sa lob, má tá téim an ábhar, má tá termí an ábhar agus Ghaeilge an ábhar tugcha agat roib san rihré na hocarachal beidir gur féidir lob tosnú an sin agus é lethnú amach. Agus an seo rinnemer éireach nascaní a chur isteach anas gomach takeíocht sam réis agaí. So tá nascan seo leis a JCT agus an math a board agus canas math a board a dhéine. Agus ar nóí tá JCT héis athraithe a chur a bhaim mada leis an scara sóisialta agus nod an óhort mada leis strátéisi agus an scara sóisialta bhaim. So ní mórgáil agus brathnú ar sin go bheiceadú céirdíad na féidireachtaí tá ann inis. Feice sib an sin tá an takes é héin, so níl se léit acu níl se feici acu ach tá takes tafadaí ag tuairis Poncaí doing. Tá le bogan, tá le olcon, tá le géran, tá le fluhan, tá le cíhuaran. So is chaint canúnach, is takes char bheith canúnach atá sin agus tá sé ar gná lús. So beidir gomach artsa an task a bhanú timpeall ar sin ag brathir levéil chumis na scolóirí atá osbhór goramach. But gomach céir a bheith siad a déna fada sa bhéis siad á dhéana sin. Ar roinnt gona scéaltaí eile
an rud atá déanta agan ná bhfuil lína barnaí an. Feic sib híos ag gníomhíocht a COGG go bhfuil ceistnaí, gin ceistnaí agus gá ceistnaí agus ceistnaí mad le canúint bunithe an bís sin, so tá neart gur féidir a dhéine. Freisin tá písta é héin nán, so tá nás gan sin gun legan bunny, gun fear legan óchuchas.caí agus is féidirlób hol agus brathnuair sin. So tá ceann é héin ann, agus ceann gon rudí a bheith muidsna a molla roib, gomach siad héin in aní iad héin a hafad. Agus má ecinn sib hús ag bór an rud an seo, tá an cnapa an seo, agus má bhrúann siad an cnapa seo is féidirlób iad héin a hafad. Tá lá bógáin, tá lá álcáin, tá lá géir ann. An sin is féidirlób éisteach siar leis. Tá lá bógáin, tá lá álcáin, tá lá géir ann. Agus béidir é chumparad a chur gomparad leis an duine acalób. Béidir má léon an chéad duine i chéad alta agus an duine acalób an dara alta agus gomach siad a géisteach lena chéile. Is féidir freisin folklórí a bhrú hús an seo, agus éon cheann gona ocha seo a ránú. Agus feice sib, go déan sé chuig tá lehan band a beidir máil anneo, ach téan sé chuig na folklórí a bhí Frank a caint faoi ar ball. So tá na folklórí a ligán, tá 3 gramadaí an, chuna sé a úsáid, agus nóí fuaminú a bhacail gur féidirlób éisteach leis na canúintí éagsúla. So tá neart gur féidirlób a dhéine, agus nóí becheart gomach siad gúsáid na folklórí an tám ar fad. Hís an sin feic sib na ceistnaí, agus an sin gníomhíocht 7-8 agus 9 tá taidse, tá bailí an le taidse i dhéine. Leis a bobaltanga, leis na daoine atá timpeall arthú. So sa chéad cheann an seo, cá siad ghol bhain taidse fi cuasaí aimsere sa cheantar na seanna léitheanta. Nu faoi píseoige atárólas acu faoin aimsir agus iad a chur le chéile, agus tafad dhéine, agus beidir é sin a chur sa fanan. A ríist a taide ar lína, gomach siad a goleg daigen, nuach dúchas a brathniú ar na píseoige eile, gomach siad a brathniú ar dúchas agus néir na scéalta óna áit hain, óna na ceantar hain, go bheice siad céird gur féidirlób a dhéine. Agus an sin tá nascaní sa breis curthas deachán le písaí éisteachta agus le haltaní, feice sé pís an sin, altaní agus PowerPointní, Ein rud gorámar géire áid ar an ábhar gomach siad an gol agus iad sin chlúd beidir sna héine atá si bedara gan trathóiseach nua gomach siad an iad sin a chlúdú. So má bhreaíonn sib ar na scéaltaí ar fád tá déanta is cinnta go bhfuil rud an do chuileganna, agus bhála mo bheabhrúdaíomh nach mé muid na saoú gomach na scoláirí déanana gach gníomhíocht, gomach sib sem mar bhúnsóirí, nu na scoláirí ag ránú roinnt acu a bheith an uirint do leibhéal chumas agus nóí a bheith an uirint go spéisnaí agus simanna na scoláirí. So sin gachrad a bhimse, bhála mó bhéchas a gáháil le déí agus le fearnach ar éán as 8 deis ó thuirt chumanacht na Achmhainní seo haspóin Steve, agus tásúla am go mhaithí sib tarbagus tainmh asú amachchan seo. Gur mí agad a sin ar fadaí mar a rís Achmhainní an úsdeacha leirí agad sin dúin, agus chudmhór féidirachtaí an sin gandát támuid anhuiachtíocht. Agus a rís chuirfar na siúin is sláin amach thugad i gcionn coppla lá. Okay, so sin bhfuil uain a nachta chairde ar míle buchas leis na caintúirí a lig a bhí ó bhí na nacht. Tá muid tharbé buchtífa as a chud sainolalas a cúrinslinn, agus ar míle buchas díobh fásta as a bhéal linn a nacht. Má tá duine ar bhí agah a mhuion sin am leo sim agah, Lort ar bhú teagasc úsáidin tú híon ag Ceardlann ag an eile mar seo amach an seo, déanaí teaghlinn, ólas ag an gréasan.ie. Náide an dearmid gur féidir an ticket a fuair tú uain I riamh fust ó Eventbrite úsáid mar ionise don scoil don thuirnta Bhar Croci,
agus is féidir leanúint leis an córa ar Twitter leis an hasclid an Grayson. Sin bhfuil uainn in acht, gur míle mógah, chuir geire agus ihuaid. I suppose a pen though. Like it's very mad. They're all writing in normal